Moni wa chimwemwe kwa nonse amene mukutitsatira pano pa Times ndi chimwemwe chochuluka kwambiri ndikulandireni program ya Tikudziweni. Ndikudzera program ineyi pamene timakhala ndithu tikubweretserani anthu osiyanasiyana amene mmadziwa ndi zinthu zosiyanasiyana, koma mwina kwambiri sitifunitsitsa kwenikweni kuti inuyo zingothera pomwepo pamene mmadziwirapo. Yayi timafuna anotsopano mudziwe moyo wawo weniweni ngati anthu, chifukwa nchachidziwikire ine kukhala mulutsi sindinabadwe mulutsi, ndabadwa ndithu ngati fungayi mutsinze. Zimakhala bwino ndithu kuti mudziwe kuti fungayi mutsinze pamene amabadwa zimene zinkachitika zinali zotani kuti mpaka nafike pokula mpaka nakukhala chimene inuyo mmamudziwa nacho. Nkhani yake ndithu ndi imene, komanso kuposaposa timadziwa bwinobwino kuti anthu amenewa ngati mwina tingakhale kuti sitikuwadziwa kwenikweni, koma mwina nkutheka nkhani zawo zikhoza kutilimbikitsa kudzera mu njira zosiyanasiyana. Modziwanso bwinobwino kuti nthawi zambiri anthu pena timati tikangomuona munthu akupanga zinthu mmene akuzipangiramo timaganiza ngati kuti mwina nkutheka anangoyenda mofewa mokhamokha, koma mwina nkutheka munjira adakumana ndi minga zosiyanasiyana. Timakhala ndithu tikuzidziwa pano ncholinga choti nafenso tilimbikitsike kuti ngati tikuganiza zoti tidzakhale ngati iwo, pena pake ndithu tizindikire ndithu kuti ayi kulumpha dzenje nkulinga utalionera patali, zofunika kuchita ndi ziti kuti tidzafike pamene popo. Ine anga dzina ndinalitchula kale ndithu mkatikati mwa ndime, ndine Fungayi Mutsinze, ndi kuthokozeni kuti muli pamenepo. Lero tili ndi Deus Sandram. Ndi munthu amene ndithu tili naye program iyi. Ndakulandirani munthu wankulu. Ndatokoza kwambiri. Ndikondwera kwambiri kuti mukhale omasuka. Ndingakondwere kuti dziko lidziwe komanso mwina limvetsetse bwinobwino kuti kodi tikamati Deus Sandram ndi ndani. Nkhani ya munthu ndikudziwa ine kuti imakhala yayikulu kwambiri, sunganene kuti utha kuyikamba mu 20 minutes kapena 30 minutes nkumati uyimaliza. Ndi nkhani kuti utha mayikamba ulo chaka chathunthu chikhoza kutha nkhani imene isanathe. Koma mwachidule Deus Sandram ndi ndani? Deus Sandram ndi wali ndakali nzibambwe, ndi zibambo pano pa. Tiwuzeni. Kumambo munenga ndi nyamara wa pano ndi nzibambo. Nzibambo amene anabadwa kubanja lana asanu ndi atatu 8. Okay. Ine ndo wachisanu kubadwa mbanjamo tinali kwa nyamata 5 atsikana 3. Mwatsoka we lost one of the boys pano pa tipo anyamata 4 atsikana 3 ngati 7. Ndimachokera midzi iwiri. Kwenikweni zibakhazo ndivuta kuti ndichole kuti mudzi wathu kwenikweni ndikuti bambo anga angachokera ku Nchinji mudzi timati mwachafira Mthengo. Pamene mai anga amachokera ku Balaka mudzi mati mwa James kwati Ensamala. Ndikoseko ndimakuchabe kuti ndikumudzi kwathu koseko ndimakupanga value mufanana sindichula umodzi ndi machokera kwakuti ndimachokera midzi iwiri imeneyo. Komano atapanga litaya madana akapanga seto kumalu kuja kotchuka kumalawi kuno tikwansundwe. Ali ku barracks. Yeah, so but there was sundwe so the kwathu moteza machitika nyamataja ambiri mwayiwo ndi azichimwene ambiri mwayonda nyamata kuti timadziwana anyamata wachita ize. Ndi chidule ndingati choncho ndi newokwatira nakwatira mzimayi amati Mother Elizabeth. Tili ndiyo ana wili pemphero manso alinafe. Okay. Yeah, so chidule nditelo. Barracks just sumipanga sponsor ndini. In fact ndi mmodzi mwa anthu amene mwina sitigwiza nazo so chifukwa choti I think anyamata aja tikuwalekerera kwambiri. They're turning into something else. Kuti kubwerako kudzakhala kuti vuta kuti apange tem. Ndikukumvetsani kwambiri. Ndithu. Program yati kudziweni monga mwenda fotokozera timabweretsa ndithu anthu amene ndi akadaulo. Ineyo ndithu dzina la Deus Sandram poyambirira ndinalidziwa ndithu ngati mulutsi waku Malawi Institute of Journalism. Pakhale kudatumphuka luso lina kumene kuti labwande. Kodi
bwande mchingerezi tinganene kuti ndi chani chimene chija tikatengera kuti ngati mwachitsanzo zimene amachita uyu nzathu uyu chenkope timati ndi radio cartoon imeneja bwande uja ali mbali bwande so za media ali mu category moyo ya radio cartoon ni maganiza ngati timalakwitsa nchifake mafunisa kuti mundikonzeretu simalakwitsa ndithu ndi mmene amachitira ndithu anyamata ojambula ulendo wa hazwero ujenjaja komano ife timajambula wanu na makhala wa audio oti anthu azichiona chithunzithunzi kumaseka that's what we normally do. Koma chimodzi mwa zinthu zimene ine ndimakhala ndithu ndikumanena ngakhale kuti mwina ndili ndi ena amati mvuto komano ine sindimanena kuti ndi vuto yayi ndingonena kuti ngakhale kuti sindimaona koma ndimachita chidwi anthu ena pena akamandiwerengera makatuni kumana pachitika chakuti ndimanena kuti ndi luso limene kuti munthu uzindikire kuti ichi cha anthu akaseka umayenera kuyamba kuseka ndiweyo chikuseketseka iweyo ndimaganiza mulakwika simaganiza mulakwika ndi in fact that's the same technique imene magwesa chiro yes nchifake ndimafuna ndibwereno kumene kuti zimatheka bwanji kuti mubwere ndi kaganizidwe kamene kajako ka bwande chifukwa sindikhulupira kuti kalata iliyonse ikhoza kukhala bwande andi chimodzi mwa zinthu zodabwitsa kwambiri Deus ndikupope pang'ono ine chimene ndikudziwa nchonena kuti maprogramu ambiri amene ali mu wireless zosiyanasiyana zakanema kapena zongulutsa mawu chabe ambiri ndobera mwina amangosintha mayina koma katuni wa bwande ndi chimodzi mwa zinthu zimene tikhoza kunena kuti dziko la Malawi mwina dziko lapansili atha kukhala alipo mwina koma dziko la Malawili kulibe ko radio katuni ngati bwande zoona I think ukamutsatira muno bwino ndi I think kakhoza khala ka tuna kwayambirira ema katune nawo akubwera mwina after some time ena akubwera alipo anazabwera pakati pa ena ake kena kabasa zazo zala pangadisapie mundiweze choncho finance sindikwadziwa so ine ndimatsata zinthu zimeneza anabwera pakati pa pangadisapie komano I think kuzo I think tijireso mwayi kuti ndauze amena kutionera kuti that radio cartoon has been around for chaka cha 16 years tamba 2004 mwezi wa October in 2004 pamene tayamba radio cartoon manager so you can imagine writing letters for 16 years ndikuti ngati kuna mwana komaso mopirira chifukwa zikuoneka kuti malume onse sayankha nthawi nake naona ndithu mnakalipira kwambiri kuti ngakhale kuti simbandiyankha makalata angawa koma malume onse samayankha yayi komano kwa malume amenewa is the concept kuti basi makalata kwenabe kumayenda moteromo koma amasangalala ari kuti amalandirabe ngakhale sayankha amasangalala ifana ngasi amadziwa zomwe zikuchitika kwawo kuno kuchikumbeni tima kuchikumbeni osati kumalayo makuchikumbeni ndithu chimwene tsono tikatenga nkhani yakulutsa mawu ngakhalebe kuti tikayang'ana Deus Sandram ine ndikuona ngati kuti Deus Sandram ngati mulutsi ndi wang'ono pa bwande bwande I think ndi wankulu kwambiri kuposa Deus Sandram ngati mulutsi komabe tiyambirabe konko zakulutsa mauzi zidayambika liti zidazindikirika bwanji zakulutsa mauzi zidazindikika ndi ku school koma ngoti mwina ndipereke background ya utola nkhani munthu une chibwana changa chonse ndikafunza khantola nkhani ndili ku primary school pamene naumba that desire kuti ndizakhantola nkhani ndimakonda kwambiri kulemba I think anthu amene amphunzira nawo Sunday school madziwa naye ndi newsletter yanga kundiri Sunday school I think from form 1 to form 4 nali newsletter oti from form 1 kuhani newsletter bongwe arani newsletter mpaka ndithu nthawi nakana ati genda apo ndifake ndimati bongwe mpaka newsletter si amoneka ngati bongwe ake ndochanga muho pamene ara iwe shut up maza anthu anyamata form 4 kumasha nina kulemba tizuzungu iwe ndeuti nde ndinandi newsletter kugendani ndithu so naziyamba katikati zolemba lembazi I think ndili chama standard 7 ndikumbukira nazilemba konda katulo zinadzatuluka
Malawi News time Okay. nali a regular contributor mbuyomu Malawi News ndakatulo. Muli zaka zingati pamene? I think at that time I should be around 14 years. Koma nkupeza kuti ndithu kumapezeka mu Malawi. Not even 14. I think I was around 12. Yes. Not 11 years. Kumapezeka Malawi News. Malawi News. Wow. Kumalemba ndakatulo chani nde I think kachidi kanakula kuti I think munthu ne gawo langa kwambiri ndikhoza kupita za utolankhani nde utapezeka mwayi oti ndamaliza school mwayi oti ndipite ku college ya utolankhani sina wilinguleso yayi nangopita ndithu I grabbed the opportunity with both hands. Yes. Nde nditapitaso ku school ya utolankhani kuja ineyo kwambiri nkafuna nzagwire ku newspaper. Okay. Ndipo newspaper nkafuna nzakhale ndi column yanga imene ndidzalemba nkhani mmene dziko likuchitika komano kuzilemba mwansangulu soti anthu adzaseka ngomapitolapo pa messages ayi. So munjira ina chimene mufuna kuliuza dziko nchonati bwande uja munkafuna akhale olemba. Bwanda anali olemba. Bwanda anali onena wa newspaper litu. It was supposed to be a column mu newspaper. Komano zinachitika mwachisomo kunena kuti I think mwayi omwe munabwera mwansanga unali wa pa wireless. Ndili ku school ndisanamalize school ya utolankhani. I think anthu ena ake amene amadziwa wireless anaona kuti muli talent. One is a voice komano ndimafuna ndizibwera kumeneko. Kuti creativity so anangoti uyu asatani uyu asapiteso ku newspaper akhale ku wireless. Ndebe koma ka desire kamene kacho kuti ndembe bwande kacho kamakhabe kati so ndipanga bwanje. Bwande wanga uja zizikhala Then I started thinking kuti komano I can turn the same concept ya newspaper into a radio concept. So that's how Bwande started in 2004. So how did you realize the potential or the strength in your voice? Chifukwa ndikukhulupirira zonati muli wachichepere liu linali laling'ono ndipo inenso I failed to understand how this voice came to being because ndili wachichepere. I think voice sikuti nali as deep as it is. Yes. In fact ndimayimba kwambiri ndimayimba tena. Zona Ndimayimba tena koma palopa Umalero tena iteka. Imakanika ndapeza kuti ndabanika. Yeah, bass once in a while, yes, but ndimapeza kuti ndabanika. Koma I think imuna voice imayendanso ndi maturity ndi kukula mapeza so voice kutulo. So I think I realized kuti my voice is something itobweretsa ndalama. Ndili ku school ya utolankhani because that's when I think people identified my talent. Kuti uyu mena kufikira voice iyo akhoza kukhala pa wireless. Then kunapeza kuti napasula mpata kuti takhala pa wireless apangani izi basi kupanga anthu kumati kuma amwene mundi voice yabwino then that's how it actually began. Tisanapite ku break mungakondwere mutati chitirako pang'ono izo muchitazo timachita zambiri. Inu mukondwa tichitira inu mwakonzeka tichitira chani tifusanaso zandakatulo kali moto zakwa manje zidakhala bwanji pamene paja komanso tiudziwa zonati kuli bwande ndithu ngati bwande komanso ndithu tili naye munthu amenenso ndithu ndi MC amene ndi Deus Sandram yemweyo ndithu so mwakonzeka kuti muthu tichitirapo chani. I think ningoyambawo pang'ono ngolawitsa. Yes. Bwande uchi. Achimwene poyamba ndimafuna ndipereke moni kaya muli bwanji anzathu mangandeko ife kuno kwanu kuchikumbeni hayi ndithu zonse zikuyenda bwino masiku nomapita basi ndimamulangiza KD kuti iwe ukadzuka nthawi zonse osamazunguzika kwambiri uzidziwa kuti zochitika zakuno zimakhala zotero nthawi zonse zikumachitika nkumangozolowera basi ndife obalalikabe pang'ono mukudziwa ino achimwene tsoka ndamapolisa basi anasanduka adana wina aliyense kuno moti zoti apolisa amakhalanso ndi ufulu wake nayenso achibadidwe ayi ndithu palibe zimenezo alibe munthu wamenyera ufulu nthawi inayake ubwande fedayisira kuti menyere ufulu wa makolo athu apolisi koma ndetu ndasambazidwa osalisewero kunali kuchidwa chilichonse chimene kamwe alikhoza kutchula amwene ifenso kufika podzimvera chisoni kuti sha apa ndiye alakwa atu. So that's just part of what I do. So mutho sintha choncho ndithu apa mwasinthako tu pang'ono.
kusintha voice toni pang'ono kuti mwachita bwandeyo mmanchita pang'ono kufatsirira langa si ndi voice oti kuwerenga kalata ndi kufatsirira nzabwino tipite ku break pang'ono. Tikupitirirabe ndi program yathu ya Tikudziweni pano pa Times. Tikucheza ndi Deus Sandram. Mkulu ameneyi ali ndi luso lochuluka kwambiri. Ndi mulakatuli, ndi MC, komanso ndithu amalemba radio katuni ya bwande. Komanso ndi mulutsi ndithu akuchokera komweko ndithu koma padakali panopa zioneka kuti achita zinthu payekha. Munthu wankulu ndakulandiranibe ndithu. Tathokoza kwambiri. Tipitirire ndithu ndi gawo lachiwiri limeneli. Tsopano padakali panopa mudakalibe ku Malawi Institute of Journalism fwa bwande ndi mamumva abe ndithu mpaka ndalero ibwande amamvekabe ndingana kuti mwendo wina udakali komweko chifukwa ndimakapezeka kobe bwande uchamamveka komanso pali tiwiri zathu timene matha mapeza kuti mawu akumveka I think gola matha kumamvera mwina ati ma promos ntaina ngini mazamva ndithu ka promo kuti mwamba miji ambo panga stream live ndeti mati kuti kodi mkuluyi kapena adampatsa pena pake ponona ku mijiko akumangota tachita niji kumango auza anthu phazi sinachoke kobe lili komweko belina koma lina tsopano natuluka nachoka ku chaka cha 2017 some 3 years ago kumene tsopano naganza munthu uno ndapanga tu ntchito fa ntchito itu naigwira kwambiri naigwira ndithu kwa kanthawi ndithu for close to 15 years or so. Yes. So I said no I think ndikhoza sola ndikuima pandeka ndamira mapiko pano ndikhoza mauluka pandeka ndapa pa ndikuima pandeka tsopano ndikupanga no zandeka ndi zanga wina tinayambisa company kamene timapanga zambiri mbiri zokhudza ndi zathu za communication za utolankhani zinazoterozo timajambula ma advert chifukwa munthu ne voice mudziwa makina tunda wina tinenelere katundu si zimakhaza masewera ndeti kugwiritsa ntchito luso mene muno anatipatsa kuligwiritsa moyenerera so timapanga ma adverts apa wireless ma adverts apa TV timapanga zinthu zosiyana company kama kuti mati kokoliko dzina lake MCing iso ili pasi pomwepo pa MCing kokoliko communication iso pasi pa company kenaso fa MCing ngasi ndi ya ine yandika imene mano kokuma kama services ena so imene ndi yani ino so yanuka so MC mate alipe investment alipe investments a family business kazanga mapanga tatu makeke choncho komanso we have component ina ya zama discos komanso ndi component imene ya MCing of public events yeah so that one is a family business imene ndimapanga ndi banja langa komano iyi ndikamba inayi ndiyo lena kuti ndimapanga ndi partner wanga. All right. So ndaona mabwera nokha ma bodyguard ali kuti aya mwene ifeyo tu dziko litu ndilatu ta mwene amwene ifeyo za ma bodyguard ifeyo chomwe machitika chotera kuti timakhala tetezedwa basi koma mwalimvesa funso likuti likuchokera pa ndikudziwa likuchokera komonso likulowera mumayenda bwanji wotetezeka chonchija fika bwandetu kubwinaso kapena tisana kambezo ti bwande uja kodi pa ndikumva ngati anzathu ku parliament kwa amene amachita za legal affairs akukamba ngati kuti chisankho chitakhala pa 19 May mukavota ndikavota ndikavota mulipani chanje mukavota nsani mulipani chanje mukavota ndani izo nde amalivoti makhala chinsisa ivirebe khala chinsisa palapane bile chifukwa cha roho yanga pa wireless kuti ndimakhala neutral ndimakhala neutral ndakasane I'm supposed to be objective so when ndikakhala unena kuti ndamba anthu amba kuti bwana ukhangati kuti ndiwantambo ndekuti zasokonekera kapena anthu akamba bwana ukhangati kuti ndanyamata otambala magwirana chansa kwambiri pachamato ukupatira tambala ukupatira tambala ena achamatacha achibagera okay ena aja ujeni aero wa Maria Maria na wene pingo wachikaso pingo wachikaso so neutrality imene imatheka bwanji makamaka moyang'anira kuti
chilungamo chake ine ndiwoyimba mwangozi kapena mwamwayi molingana ndi ango imene munthu atha kutenga ndi ulumali nthawi zina anthu atha kumayembekeza kuti zinthu zimene ningamakambe zokhuza ndi ulumali ndizitokota kwambiri anthuso ndikumaziwa zona kuti koma ndiye watiralatirani zimatheka bwanji kuti mpange strike that balance poyang'ana kuti bwande akavota andi chipani chomwe akachivotera akuchidziwa koma kumapeto kwa zonsezi ndikufunitsitsa kuti walakwitsayo walakwa supuni ikhale supuni chipande chikhale chipande chakuda nchakuda choyera nchoyera zimakhala bwanji pamenepo ndizikumwambiri I think chinthu chomwe anthu amayenera kumvetsa ndi bwande tona kuti ndisanakhale bwande I was trained as a journalist. Ndithuntola nkhani. Okay. So you still employ my ethics? So I still employ my ethics journalism. Objectivity, balancing, ngati zimene zozo kuti at least fair coverage you give anthu nditu fair coverage mkalata munja. Njifake mapezona kuti ngati linolo wachipani chotsutsa wanyachula ndikamba za wachipani chotsutsa ngati mawa wachipani cholamula wanyachula ndikamba za chipani cholamula njifo yake anthu amandipatsa mbali amene ukhanga ndo ali wachipani cholamula amene ukhanga ndo otsutsa amene ndifake mwina palibe mwanga leno kuti uyu ngwambali yathu chifanana kwa Amazon lero lino ndiseka nawo adumpha akhanga ndiwambali yathu obwera mbali yathu mawa adzazindika undatani ndatsika ndalankhula zina zonse mphanazo kuti amene yali patipati so chimene chakhala chili chinsisi I think that is why mwina bwanda wapanga survive nthawi yayitali koma palibe ena ake amene amabwera kudzapereka banzi kuti tikuona ngati kuti bwande atangokhala kuti adzingokamba zabwino zokha zimene tikuchita mabanzi si kweni of course nthawi inake ma attempts amazakhalapo nthawi inake poti ndakhala kuti nthawi imeneyo ndimaganiza ngati imene amaganizira anthu ena ndikuti bwezi patopa bwanda ali wathumba amwene osati masewera matero koma no timaona kuti I think kwambiri I speak on behalf of the voiceless. Nthawi zambiri ndimayankhula malo mwa anthu amene mwina alibe platform kuti akhoza kulankhula ndiye nditati ndiyambe kuchonena kuti no ndikhutitse mimba yanga kapena zanga zindiyendere ndikuti ndidana ndi anthu ambiri mudzimbidwa uku anthu mutadana nawo nandi sizikhala zabwino pa banzi pobola ma threats ndewu yes osakhala ma threats koma ndewu inabwerako nduna ina mbuyomo ma threats bola fa atakungopyeza kulu mawasufika koma ndewu inabwerako nduna ina mbuyomo silichula dzina kuchita kutenga jacket kuponyawo shati kupindira kuti iwe lero ndikudani ndikuphika usati masewera so zimenezo tinazizolowera ndi musapita kutali kwambiri tifuna nkhani ithebe pang'ono zinatha bwanji zinatha bwino I think later on atandipanga threaten ineso nane ndihina ngasi bwanda yitu wandidziwitsa ndi anthu ndimadziona ndi anthu ambiri anthu akuluakulu atsogoleri azipaniwa ndimalankhula nawo ndizitachitika moteromu ndinapanga lodge official complaint kwa atsogoleri ndunawo nthawi imeneyo nde adakhala nawo pasi then were invited kumene nakapanga resolve zonse bwinobwino kumene kunabwera envelope envelope mbali zonse zinamvetsetsa because bwando adangopepesa anangopepesa chifukwa choti anthu padabe chabwalo chamlo I feel my ethics athu timakhala very strict timatsatira kwambiri nde chimafunika kukhala kuti anthu andziwe bwandocha kuti bwandocha ndi ndani bwandocha kodi nchifukwa chana mankhozo lero zichi so ukanzindika kuti bwanda is radio cartoon umapeza kuti watani wakhwefuka pang'ono koma kuti uyu afuna kwambiri tiseke koma mkatikati mwa seko afuna tiphunzire kenakake exactly ndio umapeza onena kuti wamdziwa kuti bwanda uja ndani koma ukamantengera serious kwambiri kuti bwanda akujiya za ine mwene ndezi zikupweteka ndiye inatha bwinobwino litunganiyo koma so nangasi mwanzemba
basi gogodova atapinda pashati adaponyango zingapo tiri nusunaira kumana se olemekezeka I think panali anthu angapo amene adagwira mabodyguard haya mseni ni mwana uyu msamtengere timaona akwera komano timotatsika pasi tapeza kuti takambirana nkhani yathu komanso ngayi uli apa mmene zimachitikira ndi mmene ndimapangira maubale poyamba makhaonena kuti anthu akuyamba mola kuyika koma zakafikira pakuti kuti lero anthu angati amene ndazibale anga ndithu simudachitika katuni kena iye kuti akwadziwitsa amalume kuti amafuna ndimenya kuno osasiyazo ndimaponyazo kuchitika chinthu iwo sakaponye lezo nene amakanga kuti anduzo tikaponye akaponya amangozidziwa kuti ali udirite zimenezo apa ndachita control yesi apa ndithu so ndimene bwande uja wakhala kupangira survive okay kumbali ya threats I think I'm protected for you can't believe it I'm well connected komanso ine ndimakhulupirira ndakhala ndikuwauza anthu mwina nkutheka mukhozo nditsutsa pano kuti anthu amene mayamba upanga zinthu ngati zimenezi ngati anthu akulekerereni kuti sadakuchiteni temu mudakali anthete mumakhalano kuti mwagena natural protection kuti kungokugundani wina wake dziko lidziwa amene chilengedwe chonse chidziwa chiteteza kuti muchitiranji kodi ni munthu amene exactly that's how I've been surviving but I think naturally you have the protection kuti munthu sangangobwera kusanguti bwande timenye bwande in fact amataka konza chiwembu chimadzandipeza amadzanena ena amadzaulula kuti bwande yenda mosamala anthu ena akafuna kuti apange chipongo so I really have that natural protection. Great. Now bwande ngopemphera mwati mayimba bwande amapembedza kuti bwandetu ndi mtsogoleri kumpingo Malawi Assemblies of God mtsogoleri osangoti mtsogoleri wambaya koma ndi mtsogoleri wamkulu kwa basi kumpingo Malawi Assemblies of God anthu amakukhulupirirani ndithu kuti wabwera apa wayima pa gomepa ndi Deus Sandram sibwande okay ndipo chimununa ni wamkulu kwambiri chifenana kuti sikuti ndili pa Malawi level yokhayi kwa munthu une ndine mtsogoleri wa chinyamata mu mpingo wa Malawi Assemblies of God Malawi yonse ndine mtsogoleri wa chinyamata mu mpingo wa Assemblies of God ku Southern Africa kuno ndine treasure wa chinyamata Assemblies of God ku Africa konse at continent level so mukhoza kuonana kuti trust ma level sewo aliyesa ama yena nomukhoza mangona ngati abwande wabule wamkulu wachabechabe komano ena akamuona kuti mtsogoleri wamphamvu kwa basi koma simunaonepo ma situations ngati amene oti kuti mukukamba zinthu za serious kwambiri ndikupezeka kuti anthu sakuzitenga mwa serious mwina nthawi yake muli mmaluzi mwaphinjika munthu muza mkulu alibwekani kasate kwacha munthu nkumana ngati abwande zimachitika kwambiri nthawi yake mwina ndikafika pamalo poti ndikuyenera kamba za serious kungoyima anthu amamba kuseka anthu phwete mukuseka chani olo pano pamene anthu akutonena pa TV chonchi anthu mwina kungoyona nkhopeyo phwete bwande tamene wamba kuseka so pena pake mwakhala kovuta kuti anthu asiyanitsedi bwande ndi Deus Sandram ine si bwande ndi Deus Sandram okay ndinali ndakuyitanani kwathu chakudya kapena chakumwa ndzakonze chani ine ndi mixed blood amwene muli ungoni mwa inemu muli sochewa pang'ono mwa inemu ndiye mukandiyitana ungoni nomene mwatsogola kwambiri ine chili anything to do with nyama za nyama mowa akazi zinazo mfwe chambe china chakuda mati chani ngoja zinaizi chapali nyama mowa ngomaso ngoma kenako kazi kali pambali komano ife zinazo ngoja zinazo zimativuta faja achipembedzo sopano ndona khazika kwambiri pa za kudyapa ndere zaite nyamayo ndi antonono wonse kayo zonga kayo chani kayo ngobwatitsa kangotani sindichokapo pamene pali nyama chabwino munthu wankulu mwina pali mawu otsiriza musachitira wocheratu blanket kapena hayi ine ningothokoza kuti munatiyitana kuno Times mukuyachita bwino mukuyadzulaiza ndiyamike apa mugwira ntchito yabwino munena ine kapena Times inuyo ndi ineyo ndi timu yana ine ndi timu yathu ayi chabwino ineyo malo mwanga ndithokoze malo mwawonso ndithokoze kufikira sabata yamawa
pamene programu ya Tikudziweni idza kufikeni, idza kubweresereninso mlendo wina, ndikutsimikizireni kwambiri kuti ndimakondwera kuti mmakhala pamenepo kumvetsera kapenanso kuonera zonse zimene zimachitika mpulogalamu iyi. Tikumanenso sabata yamawayo. Deus Sandram, ndathokoza kwambiri. Ndinu munthu wa bize kokoliko komanso alipe investments. Always you're very good, you're very sharp. Kwambiri. Inetu chimene sinimadziwa nkusadziwa. Ndithuti. Wonderful. Ndithokoze kuti munasunga nthawi yanu kuti mudzacheze ndife panopa ndikusiya ntchito zambirizo. Pepani kuti sikulipirani. Koma ndithokoze. My ethics amatikaniza. Chabwino mwakana mainviro kwambiri. Ayi tikumanenso sabata yamawa mpulogalamu ngati ina ya Tikudziweni. Ine langa dzina Fungai Mutsinze ndapita.